pen ke constitution ateng pen. Karbi Anglong Autonomous District. Aphrang ahut ke Mikir Hills Autonomous District pulo. Labangso Autonomous District ka-manage-ji aphansi, akam keklemji aphansi Autonomous Council kepilo. Council jongjong kali, Autonomous Council. Lata Sixth Schedule pen state government kaselam autonomous abang kali. Lake pachobe autonomous. La state government pen selam abang ke. Hala Sixth Schedule pen constitution pen kelong a-autonomous council si aphrang kedobomlo non anta. 1951 pen non anta. Seta non chu kedamtang election ahut la delimitation, la BJP atum delimitation selamlo. Nelitum kroidun do-e-de-olo. Ketok pen de pidunlo, lam ta chedandunlo, seta non keklang abang ke, aphrang pen ke, number 3, Diphu ST Autonomous District Parliamentary Constituency pusi kedo do aphrang pen ke. Sixth Schedule ateng pen constitution ateng penlo. Non abang ke, number 3 a number abang ke lake jatame labang ke dikdar de. Number 6, Diphu ST Parliamentary Constituency pu anat, autonomous pu abang avedetlo, autonomous district pu avedetlo, ada. Non ilitum aphan nangpuleji laso BJP atum ke. Konat notification lo pu nangpuleji. Seta bang Chief Election Commissioner pen ke pu-etlo abang ke, ketok pensi pu-etlo. Akaprek website along ta do-etlo. Hala website along kedo apotsi akaprek atum ta ex autonomous district pusi bang pukoklo. Karbi Anglong ex autonomous district pusi pukoklo. Amane non ke autonomous kalilo. Autonomous avedetlo te pilo cheplangpo. Lake Sixth Schedule kalilo. Lake panchayat lo lake. District council puchotlo te lake Zilla Parishad pulo ke lake. Ako hala 125th amendment ta haladak ta panchayat pen council, Sixth Schedule a council pachingbarchitji pu ke ende ketok. Netum chekroidunde seta non ke parliament longle-etlo. Lapusi netum oppose lo, la 125th amendment la panchayat pen Sixth Schedule Autonomous Council pachingbarchitji pu abang ke netum kroidunde lake. Lasi netum ka-oppose. Lapen netum kachiningri ke Karbi Anglong Autonomous Council special session pedora la autonomous pu alamthe abang ako district along lapen Autonomous Council along papedothuvek nangji pu alanglitum resolution enra, council keklemvek nangji abang aphrang ke. Alanglitum la en nangpo lapen ilitum a-MP. Alangli ta resolution ha parliament along en nangpo. Lapen Prime Minister, President do aphan pu nangpo, rat angbong ta paklang nangpo. Ara council along resolution enlote, alanglitum en amat hem bikok labang chokchelo. Alanglitum lovek nangji ha Prime Minister aphan, President aphan, lapen ke Governor aphan lovek nangji alanglitum. Lake lo a forwarding letter doji mati di. Halabangso a copy ke ilitum aphan nangpaklangdet nangji pen nangpidet nangji. Anke itum ning ingsampo. Lake ahok lo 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 pu itum chinipo. Anke nelitum, alanglitum le klemkle seta, nelitum dak government along damlote nelitum ta pudam longpo. Lason nanglo-etlo ke natlo pu nelitum pudam longpo hadak. Ridam longpo anke. File ridam longpo hadak. File arlo si doji ke ante. Lahelo nelitum kachiningri. Lapen ison abang ke pini. La Direct Recruitment Act Assam government selamlo. La all over Assam, it will have effect all over Assam pusi pu. La abinong ke Sixth Schedule arlo ke la nanglut un-e. Laso a-law kedokok, la Direct Recruitment Act kedokok pen ajok peon, chowkidar, junior assistant, lapen senior assistant anta, ha, lapen akaprek a-post anta, ha Guwahati di, Dispur si ingvai ronglo. Lapen ajok ilitum amonit ke sakori, government sakori ta longdundedetlo, lapen ke itum a-autonomy ke pondetlo. Lasi non MLA bangpho do, Karbi Anglong, Dima Hasao pen, alanglitum assembly along resolution ponvek nangji, non amat Chief Minister lapen Governor aphan lo pidamvek nangji, labangso a Direct Recruitment Act Section 2 along arokom, Section 2 along hadak pilutdun nangji. Lake it will affect the whole of Assam except the areas governed by Sixth Schedule pu hadak pedovek nangji. Lahelo netum kachiningri. Lapen lalo lapen la ave hedi labangso autonomous pu ave te itum autonomous state ta chohangnolo. Ave te autonomous state puke, state pu chot anarpo chohang seta. Lake general state lake. A Chief Minister ta mane Bengali ji mene lake. A Tripura ason. Tripura cheplangbomlo ke ante. Lapen non rat atum kachiri nangji. Dei, mohet ta pulo. Neli kaningje tang along le alam le nangtum than varet seta choklo, peklang varet seta. Labang ke non District Council election nangpedoji. Kipuji ke District Council election puji. Lapen Village Council election pu nangpedoji. Village Council election ke lake autonomous council kalilo. Hadak autonomous pu alamthe avedet ke. Lake gaon panchayat lo. Dak Hamren ta doji. Hamren ta District Council doji. Chehok nangnelo. Chehok thura ok chura bom pangbop nangnelo lake. Lake itum autonomy kevarlo lake. Chehok nangnelo lake panchayat chot anat lake. Panchayat ke jila porishod puke, jila puke, district pulo ke, porishod puke, council pulo ke, aru gaon pulo ke, village pulo ke, council gaon pulo ke, panchayat pulo ke, gaon panchayat, lasi village council a election nangpedoji. Nangpedolote nanglitum chehok nangne.